Nah, dia makan malam dapek yang rekomendasi mewah. Ba kiro-kiro mancaliak suasana tampeknyo. Kalau makanannyo beko kan itu, insya Allah beko satah beko. Mantap dah, mantap. Sajuak anginnyo sepoi-sepoi. Iyo, jadi ko kan dek kawan udah patang ko kamari kan, direkomendasi cubo di tampek makannyo Anjungan Asam Pedas. Anjuang Asam Pedas namonyo ko dah. Anjungan Asam Pedas. Jadi makanan spesialnyo asam pedas. Menu utamanyo itu adalah Anjungan Asam Pedas. Jadi asam pedas itu kan mungkin sebagian urang pastilah banyak tahu kan, baa rasonyo. Mungkin di tiap-tiap tampek pasti berbeda-beda. Jadi, ikolah beko Adiak udah cubo kamari, cubo masakannyo di siko, baa rekomendasinyo lah rasonyo, supayo jadi tiok weekend lah, tiok hari bisa awak kamari, ya kan? Bisa tiok weekend awak ka siko dah? Tiok weekend ni pasti bisa jo usahawan. Kalau lama. Kalau lama, ya seharusnya lama. Asam pedas atau asam padeh dah? Baso awaknyo asam padeh lah, gitu kan. Tapi kan awak Indonesianyo, kalau sesuai namonyo kan Anjungan Asam Pedas. Alah udah pasan tadi makannyo? Alah pasan lah. Tentu tu ado lah pasan langsung tadi, langsung Betty, "Tolong untuk urang rumah ambo pasan ciek," gitu. Berarti udah acok ka siko? Indak, ko sekali ko baru masuk. Sekali ko lo, iyo. Ah, tentu yang baru pertamo diajak yang spesial lah dulu, diajak siko dulu kan. Nah, oh, berarti yang bisuak, "Bang, ko kami buka baru." "Apo tu?" kecek ni, kecek kawan. "Untuk usaha Bang, rumah makan." "Oh, ado bisuak di rumah mana ka sinan," cek. Jadi, wah, pokoknyo bawa je kamari, ya kan? Awak cubo lu nak dah. Kalau lama, iyo, kalau bisa awak acok, bisa lo awak rekomendasikan ka Iyo, beko jo dia, kawan-kawan dia kan yang kawan-kawan karajo tu kan bawa tu kamari beko kan, jadi merekomendasikan lo kan lah, sarami lo beko siko. Lamo tu boleh dah? Santa le mah, tu lah sarang bapas. Lah lapa paruik ah. Oh, ndaknyo lah lamo doh. Kalau kafe baru tu biasonyo langsung tu profesional, langsung tibo nyo beko. Berarti baru buka ko dah? Baru-baru lah. Sampai dah. Lamak, lamak tampeknyo kalau di ateh ko nak, lamak. Ah, iyo. Pemandangan lapeh kalua nak. Suasananyo kan lah sesuai kan. Hawa-hawa untuak poli tu ado gitu, untuak kehutan-hutanan itu alami gitu kan. Alami, sejuk-sejuk ya. Gitu kan. Dan ndak terlalu bising. Yo, ndak terlalu bising. Itu dari kini. Kalau untuk makanan-makanan di tempat yang lain kan. Kok iko di atehnyo ada, di bawah lah rami lo urang ni lah. Bawah lah rami lo urang. Dan Ado musik-musik ya di siko dah? Kalau musik mungkin alun deh. Mungkin suatu saat beko, seiring berkembang beko, beko pasti lah ado beko untuk live musik dan segalo macam, ado acara-acara juo di dalam kafe ko lah gitu. Ini kawan bana jo Abang Koma. Ko di ma alamatnyo ko dah, sini ko, Bang, ko? Alamatnyo ko Jalan Katiban 3. Jadi ndak, kalau yang bagi orang Tiban tu pasti tahu nyo di TK SMK 4. SMK 4 kan di situ. Tiban 1, ko Ah, Tiban 1. Tiban 1. Jadi, patokannya dakek SMK 4, jalan sampai SMK 4. Jadi, urang tahu lah, orang-orang Tiban ya kan. Jadi, tinggal aja cubo beko, baa rasonyo, agiah penilaian, beko testimoni. Ya lah, ya kan. Lamak kito, buliah kito datang. Ah, iyo, beko kalau untuk anu, kalau misalnya awak sedang di rumah, taragak asam padeh, kan nanti calling se kamari ya, asam padeh yang di Tiban 1. Kalau untuk anak-anak, menu yang di siko dah, ado makanan yang lain. Ado, banyak pilihan menu yang lain. Minuman, air jeruk, ya, biaso, atau nasi goreng yang nasi goreng seafood, itu ado lo, ado banyak lah itu. Cuman menu recommended-nyo siko asam pedas, Anjung Asam. Anjungan Asam Padeh. Jadi asam padeh. Lamo nak dah tibo. Tatal. Lah lapa paruik ah. Ndak lamo. Jauah perjalanan ka siko ko, ka Tiban ko. Ah, sabar. Apa tu? Oh, minum. Oke. Minum. Waitress, waitress. Waitress, minta minum sikit. Ah. Dah, dah, anak kami dah minta minum. Ah, minta minum. Apo minum? Ah. Awak. Apa nak? Mau minum apa nak? Wah, aman. Eh, iyo, Abang Yose siko. Iyo, wak karajo siko, wak lah payah karajo. Sajak corona ko tu payah cari karajo tu, jadi anu, minta air minum, cek, ah. Hah? Untuk anak, untuk anak, minta air minum. Mau minum apa, Nak? Apo minum, Yuang? Apo minum? Air putiah, Sel. Air putih, ya? Iyo. Iya, air putih. Apa ini? Apa ini? Sate. Teh obeng. Teh obeng. Teh obeng, teh obeng untuk anak kami. Teh obeng ko air teh, es teh manis. Es manis. Baru dari siko, baru, baru. Oh iyo, baru karajo kan. Baru dari kampuang. Indak, di kampuang tu patang ko kontrak abih tu ndak tu. Sajak corona ko susah nak cari karajo. Jadi, alun tahu TO Bank kalau di Batam? Lai pernah danga, tapi jarang aja. Ndak pernah lo, awak minum aia putiah tu. Ayo, ambiak lalu, anu, ambiak lalu aia teh. Ambiak lalu dah. Aia teh manih tu, ah. Hah? Lau yang nak. Iyo. Ico lalu makan lalu. Ayo, ayo, ambiak lalu. Anak kami minta minum. Iyo. Hah? Anak kami minta minum. Minum, agiah lu. Aia teh minum, ciek. Tapi ndak salah, Dim. Patang beda nan bao. Bao. Ko, Mak? Ko urang rumah, Mak. Apo lah, Mak, beda? Salah caliak udah ndak. Di tiban senter patang? Sia tu? Tiban senter, Mak. Awak hari-hari karajo di lua, Mak. Ndak. Tiban senter nan ndak bajilbab itu sia nan bao tu? Ndak ado, ado karajo di lua sakik tu, Mak. Ndak ado tu, tu. Salah caliak udah ndak, salah caliak. Indak. Oh, salah caliak mungkin. Wah, lah lamo kenal. Indak. Eh, ambiaklah aia putiah tu. Hah? Ambiaklah aia putiah tu. Beko, beko diambiak. Ndak usah. Beko lah. Beko saya minum dulu. Eh, eh, ambiaklah aia. Hah? Ambiaklah aia lu. Ambiaklah aia tu dulu, ah. Ka dalam malu bana. Ah, iyo, iyo, ambiaklah, ambiak, ambiak siko, wih, ah. Ka dalam malu, Bang. Udah, udah sekolah. Indak, lu lah, lah, wajar nak minum. Beko pirang lu samo dalam bang ko. Indak, awak ka batanyo ka Uda. Ha. Kalau indak, awak laporan ka bos Uda ko. Ha, apo? Iyo nampak Uda awak jo cewek lain patang. Iyo, paja tu ndak pakai jilbab tu. Lai ndak salah caliak. Sia? Lai ndak salah urang. Indak, iyo urang itu batua, Mak. Amaik tu nampak dah, Mak, waktu tu ado. Ndak bajilbab, ndak bajilbab. Indak, kau pulang-pulang karajo. Oh, mungkin si anu, Mak, dia waktu ado udah kecek, udah. Udah banyak carito, udah kecek, udah tadi ndak ado. Jalan-jalan ado, iyo bana patangnyo kan. Mau ni, agak takaiko bantuak tu, kan. Itu dah mungkin lo kawan model itu. Indak, itu sakik, ado udah kecek tu, tapi ka tamu ikan lain. Ado, tadi kecek udah ndak ado doh, kecek udah ndak ado ka siko. Tapi itu ndak baduo tu, banyak kek tu mana. Indak baduo nyo. Ang jujur ari bini ang, Mai. Sia. Iyo, itu ndak baduo tu doh. Dah, ada sabananyo. Indak, itu ndak baduo. Indak, itu kawan karajo. Ah, dia tahu karajo udah makan. Tantu banyak basobok-sobok je. Tapi tadi kecek udah ndak ado doh samo urang ko ka siko se partamo. Buko sangkek kalian jo, waktu jo nak berurusan jo kapa tu mah, sangkek tu. Tu urusan karajo tu mah. Alah, ambiak lalu, biko, biko. Gaya-gaya duduaknyo waktu itu, bantuak urang urusan karajo ndak ado waktu itu? Agak takaiko saketek dah. Dakek-dakek duduaknyo. Iyo. Terus makan ado gitu, ado model urang pacaran gitu ndak? Agak ka mano galak nampak baduo. Ndak bantuak urang, ndak saroman urang biaso. Ancak udah jujur lah dah, daripado. Iyo, jangan. Ah. Ko nasi baru ka dimakan, ko. Iyo, nah, ko asam, iyo. Anjuangan asam padeh ko baru ka dimakan, ko. Iyo. Ah, salero makan lah ilang, ah. Ah, udah, ancak udah tolong dah ambiak untuak napot. Ndak, tadi nyo lah minum, ndak usah lah disusulan, nyo aia lah minum tadi. Iyo, susulan nyo kalua. Kecek se lah, jujur se lah, udah jaleh-jaleh se lah, udah. Masa nyo duduak lah di siko. Ado situ dulu, bia awak mangecek jo. Indak, inyo saksi ko, saksi. Kalau inyo mancaliak udah patang samo cewek lain. Ko jalan ko jujur kena, butuh kejujuran kan. Ah, sabananyo itu tu urusan karajo. Ndak picayo. Adiak harus picayo. Kalau urusan karajo dari tadi udah lah ngecek, "Oh iyo, patang awak samo kawan karajo awak." Ah, dari tadi lah udah kecekan. Pamodel itu pai lah awak ni, basalak lah awak, uni dia gara-gara awak. Ndak bisa, udah harus jadi saksi siko. Kan udah yang. Ko nyo berang lah awak, samang bana caro nak. Ndak, kayak kena berang nyo doh. Ah, ancak nyo pai dulu, anyo pai dulu, bia awak salasaian dulu, bia awak jalan versi awak. Masa ka laki surang ndak picayo, ndak mungkin lah, ya. Ndak, awak ndak picayo ka udah gini, awak labiah picayo ka kawan udah. Ndak picayo awak lai. Ndak bisa. Ndak usah jadi makan dah, ndak usah makan lai. Harus makan, ndak usah makan lai, ndak usah makan lai. Udah pai dulu, udah ambiak dulu aia tu anak awak, bia awak salasaian dulu. Ndak lah minum, anak ko lah minum tadi, ndak usah dah ambiak lai minum dah. Ndak jadi, lah ilang salero makan, lah ilang, ndak jadi makan dah. Awak baa caro mangecek? Ndak sakali, duo kali, ah, iko lah yang ka bara kali ko urang mangecek. Pai awak baa ini. Tunggu lu dah. Udah, udah barito nak. Halo. Ndak lama. Ndak lama. Kan iko nyo mah tu nak dia manunggu situ ah. Ha. Ha. Oh, pai dulu ni. Anak gadih yang mano lai dah? Anak gadih yang mano lai? Apo lai godaan. Tapi tadi bajanji jo Rina, itu kami duduak situ manungguan dari tadi mah. Eh, tak ado tu doh. Baliak lah tu, telepon dari tadi babunyi-bunyi. Eh, nak masuak urang. Kok karajo, kok karajo. Patang minta cari cewek, minta cari cewek, dicarian cewek lah manunggu-nunggu, ni tinggaan se lah, parah. Itu jan didangar. Biko, biko salasaian. Biko picayolah, picayolah, picayolah. Ndak picayo lah, udah, udah, udah. Salero makan mesti lah ilang ini, ah. Udah, tunggu, udah, pai. Awak ndak berang tu samo awak beko kalau awak tunggu lu ni. Iyo, Uda pai dulu. Uda ancak pai dulu. Bia awak salasaian dulu. Uda pai dulu, bia awak salasaian dulu, onde ko lah. Picayo se lah awak. Ndak bisa. Ndak, awak lah kenal lamo, masa. Awal tadi pas Uda ko ngecek, oh iyo, patang kan urusan karajo, lamak nah dah. Ko kecek, ndak ado doh, ndak ado doh, kecek. Iyo, Adiak tahu baa karajo Uda, pasti berhubungan jo, kadang-kadang ado laki-laki. Berhubungan samo cewek-cewek cantik, kadang-kadang, memang, memang kadang banyak. Terus harus duduknya nempel-nempel gitu. Indak, demi manjago keakraban karajo ajo. Jadi harus duduknya dempet-dempet. Ndak juo sih sabananyo, cuman. Oh, dah, Mat, makanlah nasi ko duo banyak. Iyo, iyo, betul. Lain lah selera makan awak dah. Waktu nyampai samo cewek dak takana, dia jual anak ai di rumah, dak takana dia. Ah, indak. Awak kan mancari pitih untuak sia? Untuak Adiak, untuak inyo kan? Untuak anak-anak juo carinyo. Ini jaleh-jaleh sudah, Uda ka pilih inyo atau ka pilih kami. Ndak ado masalah milih-milih, lo. Janganlah diambiak keputusan model itu, Bang. Beko datang lo kawan Uda, jaleh ko, ah, lalai lo lai, cewek ama lo lai, ah. Itu namonyo klien. Pailah awak dunia, Uda si salak siko ndak lamak lo, perasaan awak. Ndak, lain lah, selera makan awak dah, Uda bawa ka balakang dah. Ndak makan lah ko ni lo. Lain lah selera makan. Ndak awak lo naiak berang di samang beko ni ndak lo makan. Ndak mungkin lo cancel dah, nah. Ado, ado bungkuih, ado bungkuih, eh. Ndak, oh, ndak ado. Siti bungkuih ndak ado. No package. Ayo, makan lah. Beko pasti lah jalehan dan pas ndak ado. Ndak, lain lah. Indak seperti. Padahal awak nak dari tadi tu manunggu-nunggu asam pedas, anjuang asam pedas ko dari tadi manunggu. Wah, iyo no. Kini lah ilang selera makan. Dah ciek-ciek nang salasai. Inyo masalah karajo. Jadi Uda mancaliak tu jan seperti yang dipikirkan tu. Kadang kan awak banyak kini kan. Eh, namo tu doh, eh? Harus, harus, harus. Sensi lah, eh. Pai dah, nai. Eh, ya, kan. Makan dah ni. Ya, makan, makan. Ya, dah. Makan, makan, makan. Makasih dah informasinya dah. Besok kalau mau ni aku jalan awak lu ni, salah awak dulu. Dah, makasih dah, makasih informasi. Ko awak lu. Memang udah awak lacam ni. Ko awak lu kanai pecat duduak samang ko dek gara-gara ndak puas lu ni kan. Nah, ini. Makan, makan dulu. Mama mau makan dulu deh. Makan ya. Makan dulu, makan dulu. Beko dah cerita, beko dah cerita. Lain lah selera makan awak di sana. Tapi cayolah, kalau sadoalahnyo, Adiak kan tahu waktu karajo patang tu kan, memang kan hubungan karajo tu kan memang banyak, ado laki-laki, ado padusi. Kalau duduak itu dah, ndak buliah doh dakek-dakek model itu. Jadi, situasi, walaupun sadang karajo model itu, urang mancaliak kan ndak lamak. Situasi, situasinya tu, waktu tu karajo membahas sesuatu yang pasti, yang namonyo bisnis, klien harus deal kan. Ko, Uda di den harus deal, harus jadi apo ko perjanjian. Jadi, baa ka mano caro, apo batehnyo ado gitu. Batehnyo tu, kalau hanyo sekedar yang nampak tu ajo, ndak terlalu anu gitu, ndak terlalu baa yo. Manuruik den itu masih wajar lah gitu, jan sampai yang kama-kama gitu loh. Lah ilang selera makan lah dah. Ndak bisa model tu. Ndak bisa picayo ka Uda leh. Ndak, ndak harus model tu. Jadi kan lah awak lah kenal lamo, lah tahu baa awak, ya kan. Jadi harus dianu lah, jago se kepercayaan dan ndak ado kayak model tu. Kalau urusan karajo tu dah sebenarnya nggak harus dempet-dempet sama padusi, biar karajo lancar gitu, ndak harus. Karena anak, bini di rumah sadang karajo tu. Ndak bisa duduak dempet-dempet, supaya apo? Supaya dapek deal proyek gitu, deal apo gitu, harus dakek-dakek samo cewek, nggak bisa model itu. Ah, jadi pindah karajo se lah gitu. Bukan pindah karajo, tapi Uda harus bisa. Oh, Uda menjaga baa gitu. Tadi Uda ajak jauh-jauh ka siko, pai makan anjuang asam pedas. Caliaklah ko ha, salamak ko bantuaknyo ha. Ha, selero makan. Bantuak selero makan lah ilang. Nah, jadi lamak nai ko dah masuak, ndak taraso lamak. Jadi, ndak usah terlalu dipikia. Kito kan samo-samo tahu, namonyo hiduik kan pasti ado yang model-model tu. Adiak tahu sorang, bara urang yang udah kenal salamo tu kan di nomor tu kan tahu se suronyo sia namo-namo. Dari tadi ya, telepon-telepon urang ado pakai akik tu. Ah, itu kok masalah karajo, makonyo ndak ingin digaduah kan, ndak ingin digaduah. Ndak ingin digaduah, fokus di siko gitu. Makonyo ndak terlalu digubris doh gitu. Jadi, manampai situasinyo tu pas gitu kan. Kini ko, gini ko, Diak. Kalau ayam dikecekan dek urang tadi tu, dek kerja tadi, kalau memang dia dipicayo, bisuak udah bawaan urangnyo, caritonyo, bahwasanyo memang ndak, antaro kami tu hanyo memang real, hanyo hubungan bisnis sajo, ndak ado yang labiah dari itu, ndak sampai kama-kama gitu lah. Iyo lah sabana tu dah. Iyo, picayolah, bisuak awak bawa urangnyo. Ah, ko urangnyo, ko urang yang dicaritoan di sano tu. Ah, ko urangnyo, rabuiknyo panjang, caknyo kan, ah, ko urangnyo. Tapi masih alun yakin awak ni. Ah, makonyo bisuak. Hati, namonyo hati bini tu dah, kalau laki tu salah itu taraso. Iyo, nyo pas buktian. Makonyo kan laki-laki awak, kalau di posisi ko salah. Ko ini ya. Tu, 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 tu. Makasih dah. Iyo. Eh, cang salasai, cang salahnyo. Yo malu duduak samo nah. Ribo urang di lua nah. Oh, yo, pai lalu. Koko Indak bisa salah, malu awak di urang rami. Iyo, ah, udah. Telepon lah. Ha. Halo. Ha. Metek, ko ramaik ko mambuek parangai lo ya. Salah ado bini, tapi awak karajo ko awak lo, ni kaluan di PT, kaluan di Samang ko ah. Ni salah siko takuik ko, awak dah lamo nak manganggur karajo dah. Datang lah Metek kamari. Awak karajo di siko mah Metek ah, di ma, Anjuang Asam Pedas Malaka ko ah, di Tiban Satu ko ah. Datang se lah Metek kamari dah. Namuah ko doh bi batangka ya. Rancak ya, Metek. Bia salasai. Iyolah, iyo. Assalamualaikum. Iyo, memang ndak salasainyo tu ndak saharusnyo yang, ndak model yang dipikian tu doh. Pasti langsung, pasti logikanyo, oh, berarti nyo ado apo-apo. Kalau ciek yang ngecek tadi, oke lah, dah. Aku ado datang urang ciek lai kawan Uda tadi tu. Nah, kalau yang tadi tu, nyo mangecekan seolah-olah memang dia tahu kan, para urang-urang yang, yo, nomor-nomor yang ndak jaleh, tibo-tibo nyasar, mananyo iko, itu, itu kan pasti ado dalam. Keceknyo lah janjian tadi. Ndak ado tu doh, tu. Cewek tu lah nunggu di situ. Ndak ado tu doh. Ndak pernah. Nah, kalau yang pernah model cewek tu ndak lah pakai jilbab tadi, kecek yang kawan Uda tadi tu ndak pakai jilbab, ah, yang kecek tadi tu ndak lah pakai jilbab doh. Nah, berarti itu je urang ya kan. Ndak, beda lah, ndak. Itu beda lo. Jadi, awak baco urang mangeceknyo ya. Anyo, ya, ado tahu bara urang yang ma-WA kadang-kadang, manelpon yang ndak jaleh gitu. Kan ndak, salamo ko di rumah kan ndak ado datang api tu mah, ndak ado padian. Ndak lah, maleh, ado batanyo, bialah, nomor sia, Etek lah, kau penyelesaian. Nomor sia, lah, maleh, lah sakik hati wak lacok nah, udah, model itu. Ndak buliah model tu. Ya, tunggulah, Mak Etek penyelesaian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Mak Etek, masuk, Mak Etek. Hah? Aduh, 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 aduh. Ndak, kok ado, ado. Metek ditelepon dek si Ose tadi. Manga Maik ko, Ade? Siko, siko, Mak Etek. Oi. Oh iya, sebentar ya, Dek. Anda, bentar lagi kita pulang sama Mama. Pulang Mama, baa maksudnyo? Indak, informasi dang, ah. Urang ko masalah mancaliak. Kawan lah, masalah mancaliak. Awak sangkek tu di Tiban Center tu, sadang ado urusan karajo. Memang padusi lo. Deal-dealan gitulah masalah proyek. Nyo kan tahu lo karajo awak baa nyo. Memang ado lo padusi, ado laki-laki lo. Jadi mungkin Parangai lamo lah kau, kau. Indak. Keceknyo urusan karajo, Mak Etek, tapi duduaknyo kecek kawan tu dakek-dakek model iko, ah. Tak ado model-model urusan karajo doh. Ah, tadi lah lewat lo kawan kecek lah, kecek lo cewek tu lah manunggu lo di balakang tu, ah. Kiro lah bajanji lo. Ah, di Berarti lah duo urang ko? Lah duo urang yang mangecek, ah. Ah, tu makan lo, batele, yo. Baa, baa. Indak. Oh. Kalau yang lain-lain tu indak doh. Itu tu ya, nyo indak, indak, baa, indak. Telepon se, Mak Etek, dari tadi babunyi-bunyi taruih se, ndak ado diangkek doh. Kalau ini begitu lalu, sabalun Mak Etek salasaian, cubolah makan, rasolah asam padeh ko lu. Tapi lah ilang salero makan, Mak Etek. Cubolah, Des, makan lah lu asam padeh anjuangan ko. Kok lai ka turun, apo tu? Ah, iya. Ah, namo ko? Emosi tu, stek. Ini anak makan. Oh. Ini anak, ini anak. Dakek bini, inyo anak, dakek urang lain, ndak takana. Kalau ndak takana anak jo bini di rumah. Profesional karajo. Ndak, tadi bakok nyo telepon, kan Yose kan jaleh-jaleh namo tu. Kalau ndak tu Yose tu ndak amuah lo nyo Inyo salah, inyo tu salah mancaliak. Yose bana yang mancaliak. Inyo tu salah. Nah, kalau seandainyo memang inyo salah mancaliak, tantu inyo ndaklah barani di muko. Iyo. Makasih, Wak, inyo salah persepsi. Nah, inyo salah manyangko bahwa Indak, Mak Etek, duduaknyo kecek Yose, ko yang udang tadi tu Yose namonyo tu. Ya. Ah, duduak ko mandempek-dempek, mereka bantuak urang bacewek. Ah, keceknyo model itu. Salah persepsi. Kamari maajak bini untuak manikmati asam pedas anjuangan. Ah. Wah, ya. Ko Malaka punyo ko. Iyo. Mak Etek lah acok duduak di siko sabananyo ko. Kalian jan kecek bisa manyuruak-nyuruak ka ma, nak apo sagalo macam, tahu suduik di ma restoran di Batam ko, tahu Metek mah, apo lai selero-selero nan lamak ko. Ko lamak ko, cubo nah lu. Makonyo jauah-jauah datang Metek ka manikmati asam pedas ko. Tapi baa lai, tibo di siko, ah, lain lo nan tajadi. Tapi cubo lah lu. Cubo lah, nak Metek rugi lah, nak. Rugi, ya. Duo kali wak rugi, alah wak di duto yo. Kini ko, model ko ajo lah. Tadi rencana ko kan ka mesra-mesra baduo ko. Ah, kini makan surang. Kini makan surang. Aja lah nyo caliak, ya. Kalau lah si Des salasai makan, tapi suat tadi. Ndak ado carito. Kalau lah si Des salasai makan, nah. Buliah mangabok model itu laki bini. Ndak bisa lah, ndak bisa. Lah sakik ati, wah. Ya, makanlah, Bu Des, makanlah, makanlah, Des, makanlah, makanlah. Rugi lah, nak Metek awak lah jauah-jauah datang kamari, ah. Makanlah, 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 makanlah. Mat, dangalah dulu. Ndak lah, lah, lah. Nyo kan daripado ndak apo, jat, bagian nyo makan. Bukan. Si Yosep paliang kenal jo Rahmat mungkin dari mudonyo. Ayo. Mamak kenal jo Rahmat dari lahia. Tahu bana mamak parangai Rahmat tu. Baa lah kecek awak nan. Eh, iyo lamak, Tek. Iyo lamak. Lamak. Lamak kan? Lamak. Walaupun sakik ati kiro lain lamak, raso tadi tu berubah raso. Raso-raso makan di Malaysia, ya. Lamak, lamak. Ndak. Nan jaleh kami ka makan. Lamak kan? Asam pedas. Anjuang. Anjuang tu apo ko, Metek? Anjung, anjung. Anjung tu kayaknya semacam apo ya? Ya, nan jaleh merek kan, namonyo Anjung. Anjung asam pedas Malaka. Oh, mamak, suananyo acok duduak siko, Des. Manikmati kalau lah taragak jo mintuo tu, ah. Ah, bisuak kalau mamak duduak siko, caliak-caliakan uda ko, ah. Bisuak kok cewek ma lo dibawa leh. Ah, mamak siram, ma jo kuah asam padeh ko. Ndak ado lai. Bah, lamak nak, Des? Lamak. Masya Allah. Lamak, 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 lamak. Kan, jaleh nyo makan lu. Koko kito sasen. Nah. Jadi, sengaja nak makan. Mantap. Raso. Asamnya itu. Mantap. Minta sama mama makan deh. Minta sama. Adek mau, Dek? Adek mau makan? Ya, Dek. Dia mau makan sama mama nggak? Nanti. Papa juga mau makan. Nanti kalau papa mau pergi, adek ikut papa terus ya. Ikutin papa kemana pergi. Buliah lah. Masa karajo tiga. Ini asal lalu aja nyo makan. Nyo kalau lah dicubonyo dek si Des, masakan ko, abih. Lai lamak, Bu? Hai? Lamak. Walaupun hati ndak lamak, tapi anjuang asam pedas tetap. Iko, ko jan, eh, Bu. Beko dek Bu, ibu basalak jo laki, eh. Ko jan ndak baliak-baliak tu kamari, Bi. Oh, ndak lah. Iko, apo namonyo? Talua asin. Talua asin. Jadi, kalau awak makan, pasan order asam pedas ko, iko lah dapek iko. Iyo. Terus makannyo pakai iko. Iyo. Tapi sausnyo bantuak lado itu. Sambal, ya, sambal, sambal, ya. Oh, sambal, sambal mangga. Iyo. Habis, Wan, biar bawang. Ndak usah, ndak usah. Tapi padi, Bu. Jaek, ya. Jaek rasonyo. Iyo, luar biasa, ya. Nah, suo lah, Mak, itu nak ka makan, ya. Dah. Oh, kelitak lo. Nah, padi. Jadi makan talua asin ko jo iko. Iyo. Gitu. Ya. Dado ibu ko dak padeh dah? Dek salak ndak padeh dah kan? Ilang padeh di dado, dek padeh. Dek padeh iko. Sambal ado raso. Ha. Sambia bialah ibu makan lo. Ha. Mak batanyo ka Yose lo. Iyo, tanyo lah. Kan Yose nelpon mak deh. Iyo. Baa suana si Rahmat ko nan nampak dek Yose. Kalau mamak suana lah tahu parangai lah, mah dari ketek mah, kamanakan dari ketek. Tahu bana mak parangainyo. Kini ko baa, a nan tajadi suananyo. Nan nampak Yose sabagai saksi iduik. Sabananyo Metek awak ndak ado namuah mangadu-gadu keluarga urang, ya? Keluarga urang, dalam suduik dapua urang, ndak. Iya. Ndak ko ndak mau ngecek Metek ndak sakali duo kali doh. Patang ko sobok di tiban senter tu, ah. Ndak bajilbab padusi tu doh. Oh, baduo lah tu? Iyo, awak kan baru di Batam ko nyo. Iyo. Kalau abih tu kontrak, mako tarimo karajo di siko. Di siko. Ah, jadi, awak ndak tahu urang rumah Rahmat Ibu Des ko doh. Tu ndak kenal awak sabalunnyo dah. Iyo, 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 iyo. Jadi, awak ado nampak tadi, ha. Lain lah. Nan patang babeda. Ndak pakai jilbab dah. Aku pakai jilbab kini. Ado talonsong tu muncuang ko ka dipangan lah. Dah lah. Itulah model kamanakan mamak. Baa dek mamak. Lai ko lah ndak mamak ni tiru kan. Indak, janlah model tu. Tu. Jadi makanlah dia dulu. Itu kalau lah makan, nikmatilah asam pedas tu, tantulah turun tensi tu, saketek nak. Aku baru mak carito ko. Nah, baru tu salasai. Tadi pangan kamanakan mamak ko. Nah, ko wak tanyo lah seronyo ko. Pai baliak, ka dalam malu bapak. Pai lah, pai lah dah, beko bungkuih. Hah? Hah? Bungkuih ko. Bara bungkuih, bara buah. Oh, iyo, untuak awak. Apo ini? Dah. Iko ndak usah diagiah dah. Ndak usah. Apo asam pedih tu ni? Ado menu lainnyo di siko dah. Hah? Dari asam pedas tu ado menu lain. Teh tarik. Itu minuman. Ah, minuman tu. Kalau makanan ada yang lain yang, ndak, yang nyo spesial iko. Spesial asam pedas ya? Spesial iko. Yo, berarti iko lah dah. Kok ndak habis urang ni, capek gitu. Ndak usah Uda mangecek je lai. Uda pikia se lah cewek Uda tu. Jangan bawa cewek. Nah, tu. Kalian ndak awak lo bu salah, salah tu kan? Salah Uda, baa ndak Uda tegurnyo waktu itu, Uda kecekan. Ndak buliah model itu. Iyo, inyo sadang, lah bakecek awak lah mesra lo bantu baduo. Bakucek apa? Bakundi-kundi baduo, tu ndak mungkin lo ka diimbau, dah. Lamak dah, dah buka kocek deh. Jadi. Yo lah, pai lah, Uda malu, Uda sakalinyo makan, ah. Lah, pai lu buah. Makasih, dah. Ah, iyo. Nah, Etek. Deh, masih banyak info ni, ya. Iyo. Karajo sekolah. Etek, salasai makan dulu. Wah, nimbau du samang dalam. Yo. Nah, mungkin lo, ramai. Jadi, jangan nikmati di sides lo, ko lah kanyang baru, kan, tantu lah turun tensinyo lah. Iyo, iyo, betul. Ah, ko mak salasai urusan ko. Ado naneh ke, Metek? Yo. Ah, ko naneh. Raso, kalau di kampuang awak ambiak asam padeh, urang pakai naneh, nak. Yo. Ah, siko ado. Iko Malaysia punyo khas. Malaysia punyo. Bumbunyo dari Malaysia. Bumbunyo pun dari Malaysia. Bumbunyo pun asli dari Malaysia. Mako kalau Metek, kalau memang apo lai sajak covid 2 tahun ko, kan ndak bisa awak masuak Malaysia lah dah. Nah, buat taragak kuliner-kuliner Malaysia, yo kamari sajo cari asam pedas ko. Tapi emang lamak. Ya. Emang lamak. Cakui lah nah. Ah, lamak. Lamak. Yang ngecek lo. Naneh pun lamak. Alah, telepon baliak, ah. Kawan karajo. Kawan, sado kawan karajo mah. Kawan karajo ini. Malam. Lah, tangah malam ko sia urang karajo manelpon. Iyo, bisuak kan meeting. Bisuak kan meeting. Kan dia tahu bisuak meeting pagi jam 8. Itu harus siap-siap gitu. Adek. Hah? Nggak pedas, no? Nggak pedas, loh. Tahu lah nyo perasaan induaknyo. Ah, enak kan? Nanti papa suami galak. Enggak lah, mana pedas. Nah, kan? Pedas. Enggak. Enggak kan? Mana, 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 ye? Enggak. Kan pada cubo sih. Udah aja nak mancubo-cubo jo lai. Alah tu dicubo-cubo jo. Ikonyo lamak. Sambal ado. Pedas kan? Pedas. Memang recommended. Anjung asam pedas. Tampeknyo pun luas. Jadi, bawa keluarga bisa. Di bawah pun banyak. Lah, Lun. Lah. Lamak. Mantap. Ah, oke. Mat. Ya. Ini jaleh-jaleh lalu, Mat. Lah. Ya. Kini kito madok-madok-i lai. Umua lah bara kini? 33. Ah, artinyo, lah mulai ka manjak ka tuo lai tu, kalau lah 33 tu. Nah. Des. Ya, Mak. Mandanga carito tadi tu, baa parasaan si Des? Entahlah, Mak, ndak bisa dimisalkan. Ko ka manikmati makan malam ka siko, ha, datang lo nan dikecekan dek urang. Nah, ado lo lewat kawannyo tadi, keceknyo ado lo cewek nan itu dia mulai. Itu, nah, itu je lah. Nah, tapi kalau amak-amak salasai gini ko, Des lai masih bisa narimo? Tergantung dari Uda ko nyo, Mak. Anak ndak nyo caliaknyo, anak lah gadang model ko, ndak nyo kana doh. Mat. Yo, Dek. Jadi baa? Yo, pastilah kalau awak tantu. Jan pasti-pasti, nan kini ko nan partamo, Rahmat mangakui kasalahan itu dulu. Lah, sudah tu baru susun baliak hubuang jo urang rumah tu. Laki-laki tu harus mengakui, berani mengakui kesalahan. Tapi kok nak bela, bela, bela yo? Lapeh dari bohong nan partamo, pasti ka mancari kebohongan yang kaduo. Betul, Mak. Pasti model itu taruih. Nah, jadi jaleh-jaleh. Mangaku ndak pun, kalau seandai ndak ngaku, beko jan amak merekomendasikan kalian pisah beko. Ndak, awak pun ndak nio. Jadi, ndak, jan mancari bela. Ndak, ndak mancari bela. Ah, mangakulah kesalahan tu. Iyo, iyo, aku akui lah kesalahan. Ah, lah. Iyo. Minta maaf lah ka urang rumah tu. Nah, jadi, beko si Des, kalau Rahmat lah mangaku kesalahan dan bajanji indak ka mambuek ulang, jadi, wak raso si Des masih bisa maapo, magiah SP3. Kesempatan. Kesempatan. SP3, nah. Yang terakhir ko, yang terakhir, yang terakhir. Ya, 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 ya. Lah acok bana model ko. Berarti dulu lah, sabalun dapek kaba tadi tu lah ado isu-isu ko. Lah acok model ko mah. Sakarang itu. Ah, indak. Nah, itu kan karajo, urang kan karajo lah ko. Iyo, maksudnyo hubungan karajo tu memang arek di banyak itu. Banyak kan padusi sih gitu. Ya, itu lu takdirnyo ka tangan ya. Takdir tu memang model tu. Memang harus jo banyak padusi, adiak kan tahu resiko tu sabalun banyak nikah. Bakawan banyak padusi ndak masalah dah. Tapi kalau lah mengarah kepada hal yang ndak elok, ah, awak tahu batasnyo, Ketek. Lah awak kecek-kecek. Ndak, berarti ndak ado minta maaf tadi dah tu, tetap jo membela diri. Ndak, ndak, kalau yang tadi dah selesai. Ah, iyo, bela diri. Ndak, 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 no bela diri. Kalau seandainyo Rahmat masih tagak jo jo banang basah tu, lah. Beko mak lai manyuruah kalian ka manyalasaian ka tukua. Kok ndak mak manyalasaian ka tukua? Mak pisahan, daripado tanayo sudah. Tu, Mak. Pengadilan. Eh, pengadilan, nah. Kalau ka kantua KUA, nikah, Mak. Ni beli keluar ya. Nah. Lah, mamak lah, nak ka kantua KUA lagi baliak di mamak. Iyo, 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 pengadilan. Nah. Nah. Itu sajo tu lah pasan amak. Jadi, jadi. Nan paralu Rahmat tahu, amak insya Allah kalau di Batam ko, di ma suduik Batam ndak usah Maik kicuah-kicuah. Nah, kalau lahia Maik lah di Batam ko amak ko. Nah, ndak usah Maik kicuah-kicuah. Di lubang samuak sajo bisa amak cari Maik, Mak. Jan iyo-iyo sajo. Jan iyo-iyo sajo. Di muko mamak iyo, iyo, iyo. Beko baulang lo baliak. Ah, picayolah bagi Jen kan. Picayo sajolah. Pak karajo tu kan demi mancari, ya, demi keluarga, Ketek kan tahu kan, awak pasti mancari pitih kan demi inyo duo, demi anak-anak. Yo, Se. Se. Pitih tu ndak ado ka bakaman. Ah, nota, nota. Nota, nota. Minta nota samo apo? Ya. Sudah, ambiak nota lu. Ya, itu bara tagihan si Rahmat ko, ah. Ya, ya. Yose ko nampak lah baru karajo, mancari nota tu susah ya. Langsuang sajo ka kasir, Tek. Oh, langsuang sajo kasir ya. Ah. Awak ndak buliah bacik pitih induak Sabang tu. Oh, mantun. Iyo. Lah. Yose, Yose, Yose manjadi mato dan talingo Mak Etek gai di lua. Ha. Lah. Tu? Ah, bacaliak-caliak kan kamanakan mamak ko, kok kini nyo lah bajanji ko, ah. Ha. Kok bisuak ko ndak bisa lah dah. Kok kini ko masih bisa mak mujuak si Des supayo manarimo Rahmat liak. Ha. Nyo lah bajanji dah minta maaf. Ah, jadi Yose tolong caliak-caliak panjang-panjang lah mato talingo Yose tu. Yo, kok mancaliak tu sajauah pandang mancaliak tu nyo. Yo, kalau ndak ka mungkin lo tiok hari awak caliak anak, kamanakan lah Mak Etek ko dah. Yo, kalau seandainyo nampak, jan disuruah-suruahan. Ha? Beko di balakang, dipanggia dek Rahmat. Bang, yo mano dah? Beko kok model itu, tibo tasamai jadi pasamuan tu kawan-kawan awak, Bang. Mak Etek, Bang. Ha? Mamak tangguang jawab. Mai. Ya. Urang iko ko sayang sado ka Rahmat. Nah, tu dek si Yose ko sayang, dek bakawan dari ketek jo Rahmat. Nah, jan jo cubo lah gaduah-gaduah nyo. Nak buek dandam-dandam sagalo macam, lah tatutuik iko sagalo macam. Ah, tu ko Yose lo bae di balakang jo kawan-kawan. Ah, barusan jo Mak lai. Ah, baliak ka kampuang Ramaik sudah ko lai. Lah. Nyo di, Metek, pasang ka talingo, eh. Nyo iyo capek ko mah. Ndak mau barubah ko doh. Ko iyo capek, tapi payah barubah, payah barubah, eh. Kini kan angguak-angguak, eh, kan. Abih ko tibo pulang tuka lo bakana ni dah. Ah, iyo. Kini model tu lah model sia. Nah, baa dek mamak tu, sakali ko, sakali ko, mak mamana lah. Kito tarimo dulu maafnyo. Kalau memang iyo beko malam basobok lai, oh, udahlah, tu salah bisnis. Ajulah ko an ka diproses berikutnyo lai. Amak manyatujui. Lah situ lah nasibnyo Ramaik ko. Lah, Mak? Lai dah, lai tadanga tu mamak mangecek. Jan lai-lai se di siko. Jan, eh, Mak. Eh, Mak. Ah, memang naku-naku tagang kapalo tu. Ko nan anu yang batino capek, ah. Tapi kalau lah katahuan ko, manaku-naku. Lah. Bisuak kalau nampak dia udah lihat kecen kawan langsung. Ah, minta nomor si Des. Eh, ndak usah lah, masa nomor Mak. Ndak ado. Mak dulu. Ndak ado. Mak boleh, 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 boleh kawan. Mana tahu bisuak lain lah dibawa makan ka sekolah, eh. Nah, ya, untuk awak mamak dulu lah. Untuk supaya mengawasi dah ado apo-apo. Bisuak keceknyo kawan karajo, pamakan anjuang asam pedas yo, Dek, kemana ke situ, ke Tiban Satu. Tahu-tahu, tanyolah dek si Uda ko, sia itu, Mak, kawan karajo? Alasan kawan karajo, saya tarik. Lah, oh, berarti salamo ko lah acoknyo yo bapulek? Acok. Oh, ni mani. Ko ndak yang ke, ndak heran, tapi ko lah yang terakhir. Lah. Kalau ndak katagok raso e, Mai. Lah, Mai. Jan manunggu lah. Lah, deh, deh. Lah, elok ya. Deh. Makasih, makasih banyak ya atas informasinya, Des. Elok-elok. Kan dah. Makasih, Mak. Ya. Ah, Metek. Sehatnya. Kan dah awak lo Metek salah dah. Oh, ndak, ndak. Kau jangan salah dah urang kau, awak lo Metek salah. Eh, jangan lupa bayar kasir nak. Ah, jadi, jadi, awak bayar. Oh, ndak lah bayar. Tu kito tahu ke kawan-kawan Des, lamak anjuang. Yo, lamak, lamak. Asam pedas, ha. Anjuang, anjuang asam pedas Malaka. Malaka. Yo. Alamatnya di Tiban. Di Tiban Satu. Jadi beko sia nan taragak asam pedas Malaysia tu, ha, Melayu tu, ha, datanglah kamari. Datang ke Tiban Satu. Oke. Nah. Awak kumpul promosikan. Lah tutuik? Lah. Halo. Lah, tetap je lah. Oke. Ayo, mari, mari. Corona, corona. Lah, lah. Lah, tu lah. Jangan selingkuh ya. Hanya ada salah pilih dong. Aduh. Itu yang tapi itu bagus ke pulang lah. Asam pedasnya asli loh, enak. Asam pedas Malaka. Tiban Satu. Oke. Oke, ya. Apa, apa? Lihat yang itu deh. Anjuang, anjuang, anjuang asam pedas Malaka, Tiban Satu. Oke, semua-semua ya. Anjuang asam pedas Malaka, Tiban Satu. Oke. Sekali itu masuk TV. Sini.